La derivada de una constante. Cuando hablamos de la derivada de una constante, vamos a decir que esta siempre será 0. Por ejemplo, si me hablan de f de x igual 7, 7 es una constante. Decimos que es una constante porque no cambia en ningún momento, siempre va a ser 7, a diferencia de una variable. Con una variable no sabemos cuál va a ser su valor. Entonces, mi derivada de la constante siempre va a ser f' de x igual 0. No importa si mi f de x fuera 100. Ella es una constante. F de x igual 100. Por lo tanto, su primera derivada sería 0. Estoy derivando dos funciones diferentes, pero estoy obteniendo exactamente la misma respuesta. ¿Por qué sucede eso? Porque es una regla. La primera derivada de una constante, o en general la derivada de una constante, siempre es 0. También vamos a tener la derivada de un múltiplo constante, que quiere decir un número que está multiplicando a una variable. Si lo expresamos como una diferencial, voy a decir f de x, porque aún no estoy derivando, solo estoy reescribiendo para que usted note qué es lo que va a suceder. Menos 10 es mi múltiplo constante, lo tomo, lo separo y digo menos 10 por la derivada respecto a x, ¿de quién? De x. ¿Eso qué quiere decir? Que cuando yo encuentro un múltiplo constante solo derivo la variable. Mi f' de x sería menos 10 por la derivada de esta x. Esta x tiene un 1 imaginario acá. Lo bajamos a multiplicar y arriba vamos a restar. 1 menos 1. Simplificamos esa expresión y vamos a tener f' de x es igual menos 10 por 1 menos 10, x a la 1 menos 1, 0. Pero ahí nos apegamos a la regla de los exponentes que dice que todo número elevado a la potencia 0 da como resultado la unidad. Por lo tanto, mi f' de x es igual a menos 10 por 1 y eso me da menos 10. Es la regla del múltiplo constante, derivo solo la variable. Veamos un par de ejemplos más. F de x igual 8 menos un quinto de x. Acá voy a tener una f' de x igual a derivada de una constante, derivada de 8, 0, menos la derivada de un quinto de x. Es un múltiplo constante, un quinto, por la derivada de x, pero la derivada de x ya vimos que es 1, siempre. Entonces mi f' se simplifica como menos un quinto. También tenemos f de x igual a 3x más 2. Vamos a decir que f' de x es igual derivada de 3x, múltiplo constante 3, derivada de x a la 1, 1 por 3, 3, más la derivada de una constante que es 2, 0. Simplificamos esa expresión y vamos a tener que f' de x es igual a 3. ¿Necesito colocar los ceros cuando estoy derivando? No. Yo los coloco solo para que recuerden la regla del múltiplo constante y la regla de las constantes. Entonces la derivada de un múltiplo constante, cuando es x lineal, es solo el múltiplo constante. Y la derivada de la constante que no tiene variables es 0, siempre. Esas son las reglas del múltiplo constante y de la derivada de una constante.